Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi Beddemma, anda ad d-nawi akken nwulef ayen d-nḥawec, isallen n wass-akini, n wass lḥedd, 12 cutamber 2021. Ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, ur nettɛeṭṭil ara, ad d-nawi kan l'essentiel, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, mbeɛd le sonore-agi. Akka, ayen d-yerran lwelha ass-akini, d isallen i d-yewwin ɣef le nouveau conseil d'administration n la JSK, yebɣan ad yuɣal deg umkan n win yellan uqbel, donc le nouveau conseil d'administration Yazid Yarican, ɣef uqerruy-is Yazid Yarican, i yettnadin, bien sûr, tura ad yuɣal deg umkan n win i yella ɣef uqerruy-is, Mass Crif Mellal. D acu i d amaynut? Ass-agi ur d-yelli ara kra extraordinaire, menɣir tamezwarut, ad d-nini Yazid Yarican yuɣal-d iḍelli, yewweḍ-d deg yiḍ, tameddit n wass, anda yewwi-d awal di l'aéroport. Nexdem-awen-id une petite vidéo anda d-nexdem la traduction français, ɣef wacu i d-yewwi akkit. Ma tebɣam ad d-nuɣal fell-as akka ciṭuḥ. Tis snat, d anejmuɛ ad yili, xedmen ass-akini timlilit-nsen tamezwarut. D'ailleurs, akka i t-id-yenna Yazid Yarican, yenna-d azekka ad nexdem yiwen lejmaɛ gar-aneɣ, binatneɣ. Umbeɛd, azekka ad d-tili yiwet la réunion, neɣ une conférence de presse, ad d-tili une conférence de presse, dakini, di Tizi Uzzu, ad wen-id-sekneɣ l'invitation i ceyɛen i la presse, i d-ssufɣen diɣenni di les réseaux, akka d-tettwalim dakini, le président, les membres du conseil d'administration de la nouvelle direction de la SSPA Jeunesse Sportive de Kabylie, donc la société, la SSPA, ont l'honneur d'inviter les membres fondateurs, les anciens dirigeants et anciens joueurs à assister à la conférence de presse qui aura lieu le lundi 13 septembre 2021 à 10 heures à la salle de conférence 6 à 50 rue Kerrad Rachid, Tizi Ouzou, siège du CSA JSK actuellement. Donc, akka tettwalim, mačči d la conférence de presse kan, tella une invitation générale, les membres fondateurs, les anciens dirigeants et anciens joueurs, donc imyuraren iqdimen, imḍebbren iqdimen, akked diɣenni wid i d-isnulfan la JSK, ɛerḍen-ten-id bac ad ḥeḍren i la conférence de presse, anda Yazid Yarican akked le conseil d'administration i d-yulin ass n 21 meɣres 2021, ad qeddmen asenfar-nsen neɣ le projet-nsen i la JSK, d acu ara xedmen akka ar zdat, azekka ad d-fken s ttfaṣil. Yeffeɣ-d lexbar diɣenni, bien sûr, ad d-xebbren ɣef yimɛawnen-nsen, la direction-nsen, neɣ les collaborateurs-nsen, ad d-fken ismawen-nsen, axaṭer ɛla ḥsab akken isallen i d-itteffɣen, nnan-ak wid yellan akk tura d imɛawnen di la direction Crif Mellal ad ruḥen, ad ten-remplacin s wid ara d-awin, ad msefhamen yid-sen, yettemsefhamen yid-sen, bac ad remplacin, xedmen la direction-nsen. Donc, voilà l'essentiel d wakini. Sin ɣer-s, bien sûr, c'est la récupération des biens n la JSK, bac ad ten-id-rren ar ifassen-nsen. ɛla ḥsab akken teẓram isallen i d-yeffɣen iḍelli, il y a un problème avec le registre de commerce, i lweqt ideg normalement, officiellement, CNRC dayen yerra tarbaɛt akkin n Yazid Yarican, d nutni d imḍebbren ijdiden n la JSK, la SSPA, lweqt ideg di tama Crif Mellal yewwi-t-id yiwet la vidéo, nesla-yas, yenna-d belli on peut faire appel, on va faire appel, wa diɣen ad nesteqsi amek i d-wwin le duplicata d wayen nniḍen. Donc il y a des procédures judiciaires. Est-ce que ad lḥunt neɣ xaṭi? Est-ce que ma yella yella-d un recours à la justice, est-ce que ad suspendi l'action, la direction-agi neɣ xaṭi? Est-ce que diɣen l'engagement n terbaɛt n la JSK di l'ALFP, ɛla ḥsab yiwen uɣmis akken i t-id-yewwi ass-agi, nnan-asen ilaq ad tbeddlem le directeur général, axaṭer yedda-d yisem-is uqbel déjà, neɣ ima ad yeprotesti netta, ur neẓra exactement, mais nnan-d ilaq ad ibeddel. Tinna, bien sûr, est-ce que zemren ad t-beddlen kan akka, neɣ ad xedmen une autre assemblée générale, les actionnaires, wa d-ssufɣen directeur général ajdid ɣef uqerruy di la JSK, u diɣen ad defɛen dossier i tikkelt nniḍen ɣer CNRC bac ad modifyen le statut u ad t-id-rren. Tettwalim, c'est compliqué, mais akka i leḥḥunt les sociétés, il faut respecter les procédures, u les procédures tiswiɛin zemrent ad ḍulent, meɛna d assis akken yebɣu yili lḥal, ticki i décidin les actionnaires, ticki ttafqen, ad xedmen, bien sûr, ṛṛay-nsen. D acu, les procédures ttɛeṭṭilent bac akken ur yettruḥ ara lḥeqq n wayeḍ, kul yiwen lḥeqq-is ad t-yawi. Donc voilà, grosso modo, d acu i d-yellan. Deg wayen nniḍen, ayen yeɛnan ayen nniḍen, amek i s-qqaren, aheggi n terbaɛt n la JSK yettkemmil di tama n Tigejda. Nesla di radio n JSK, wwin-d awal ɣef wayakini, nnan-ak kullec yettɛedday akken iwata deg umkan, xas ffɣen-d akka kra n lexbarat, ur neẓra ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, axaṭer les réseaux sociaux, il faut prendre avec des pincettes, ils ne sont pas identifiés parfois, les pages wid i d-yettawin lexbarat, ils sont pas identifiés, donc il faut prendre avec des pincettes. Meɛna di tama-s, wid ixeddmen, iqeddcen di la communication, la JSK n Crif Mellal, nnan-d kullec yetteddu akken iwata dihina di Tigejda. U diɣen xebbren belli les internationaux llan rebɛa, wikini ad d-ikkin d l'équipe ad d-uɣalen ass n 15 akini cutamber, donc mazal-d akka 3 yyam, mazal ad steɛfun, ad rnun ad steɛfun kra, uqbel ad d-uɣalen, akken teẓram, yella Uqasi, Buɛaliya, Ben Sayaḥ akked Karrum, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc les internationaux, la JSK, d widak ara d-yuɣalen. Mazal amjaddal, amxaṣam di Facebook, ya Laṭif, yir awal, yir awal, yir awal, aṭas n yir awal i yettilin, aṭas n ttṣawer, les montages, llan kra sseḍsayen, llan kra sseqraḥen. C'est, mais d waki d le monde virtuel tura, ilaq, il faut l'accepter, ula d nekkni yiwen n lweqt nɛedda, xedmen-aɣ ayen xedmen kra, tura teqqel fell-asen, voilà, c'est ça, c'est akka i tleḥḥu ddunit, ddunit teddawar i qqaren, teddawar, effectivement, kul yiwen amek i lweqt i t-id-tettṣiḥ nnuba-s. Donc voilà, yella umxaṣem di les pages Facebook, llant tid yettabaɛen la nouvelle direction, llant tid qui sont contre l'ancienne direction, llant tid yettabaɛen l'ancienne direction, llant tid ur banent ara mliḥ, elles sont indépendantes, akken nxeddem nekkni, da d-inint ma walant yeɛwej lǧiha, d ad d-inint ma yeɛwej lǧiha nniḍen. Ur nezmir ara ad wen-tent-id-nsemmi, ur sent-nxeddem ara akkit la publicité, xas yeɛni llant des pages véritablement indépendantes, ttakent-d ṛṛay-nsent akken ilaq, akka, c'est, d acu, elles sont anonymes, mačči akka am nekni, nettbin-d, neskanay-d udmawen-nneɣ, au risque, nettriski bac ad d-yeɣli ucemmet deg-neɣ, uqejjem d wayen nniḍen. Donc, voilà, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, bɣiɣ kan ad wen-id-sɛeddiɣ d acu i d-yenna Yarican, imi d-yewweḍ ass-akini iḍelli, imi d-yewweḍ ɣer l'aéroport, ad s-id-nsel d acu i d-yenna Yazid Yarican. Xedmeɣ-as-id une traduction, lḥaqiqa, ma tebɣam, ad s-id-nsel en même temps, imahat ad traduiɣ d acu i d-yenna, ma zemreɣ ad ten-id-xedmeɣ, ad ten-id-sdukleɣ i sin. Voilà, Yazid Yarican d acu d-yenna iḍelli. كانت الجمعية العامة وأنا اللي كنت الرئيس، وما حبيناش، on voulait pas perturber le club نتاعنا، parce que le club كان يلعب على deux trois fronts. حبينا حتى نهاية الموسم، كيفاش يخلص الموسم، كي يخلص الموسم effectivement قمنا بالواجب تاعنا وهذه هي. Voilà d acu i d-yenna, yenna-d belli tella-d l'assemblée générale, akken teẓram ass n 21 meɣres iɛeddan, anda i ɣ-d-xeyyren i conseil d'administration, yenna-d d acu ur nebɣi ara ad nqelleq tarbaɛt n la JSK, nenna-yas ad sen-nanef arma tfuk la saison, tura tfuk la saison, aql-aɣ nebda nettḥerrik i wayakini. قمنا بالواجب تاعنا وهذه هي. راح نتلاقى مع بيناتنا على كل حال مجلس الإدارة. Après-demain راح نديروا une conférence de presse اللي راح نقدموا فيها، نقدموا المشروع تاعنا وننطلقوا في العمل مباشرة. Voilà, yenna-d, donc, ass lḥedd, donc, ass-akini, ad nejmeɛ gar-aneɣ, binatna, yenna-d, umbeɛd ad nexdem une conférence de presse ass n letnin ɣef 10, ad d-smektiɣ di tama n Kerrad Racid, d yiwen n bâtiment dinna, tella une salle de conférence, sɛan une salle de conférence dinna. Donc, yenna-d ad nqeddem le projet-nneɣ, en même temps, ad xedmen le projet, en même temps, ad bdun leqdic-nsen ɛla ḥsab akka i t-id-yenna. Ad s-id-nsel la suite nniḍen d acu d-yenna. Une fois sur place, on va voir ونشوفوا هاد les joueurs اللي جابوهم. حنا ما جيناش باش نكسروا الفريق، جينا باش نبنيو الفريق ونديروا الاستقرار تاع الفريق هذايا ونرجعوا الهبة تاع شبيبة القبائل ان شاء الله. و à travers راح نشوفوا في اللاعبين هذوما وندرسوا des contrats تاعهم، ومن بعد ان شاء الله on va décider كيفاش. Les joueurs على كل حال اللي راحوا Coupe d'Afrique واللي راحوا les licences تاعهم هذوك on est obligé، الله غالب بعد ما نديرو. بصح les autres joueurs كاين اللي نشدوهم وكاين اللي نديرو استقدامات واحده اخرى ان شاء الله. Voilà, donc, yenna-d, akka d-teslam s taɛrabt, yenna-d, bien sûr, nekkni ur d-nruḥ ara bac ad nerreẓ l'équipe, donc, ad nwali d acu i d-recrutin, yenna-d wid i engagin ɣer la CAF, widak ur nezmir ara ad ten-ntuci, obligé ad kemmlen ad leɛben, ma d wiyiḍ, yenna-d, ad nexẓer, llan wid ara neṭṭef, llan diɣenni wid ara d-nrekruti. Yenna-d nekkni ur d-nruḥ ara bac ad nerẓ tarbaɛt, ilaq ad tkemmel. Donc, voilà d acu i d-yenna Yazid Yarican. Nettkemmil. شبيبة القبائل نقول لهم باللي احنا رانا جينا بالنية، وانا انسان جيت نخدم الفريق هذايا. ونوعدهم إن شاء الله بفريق كبير بإذن الله. ماكش خايف كما نقولوا حنا نفس السيناريو اللي عشته مولودية وهران في 2005؟ أنا باش يلحق هذاك السيناريو نجبد روحي. أنا باش نطمن الأنصار، أنا ما جيتش ندير la division تاع أنصار شبيبة القبائل. أنا إنسان نحب l'union ونحب ال club هذايا. Donc ولا هاد الإدارة السابقة استعرفوا وفهموا باللي الإدارة الجديدة هذه هي مرحبا، باش نلحق كيما هاد ال cas هذايا ما نلحقش ليه إن شاء الله بإذن الله. Voilà, donc teslam, yenna-d nekkni, bien sûr, aql-aɣ nettheggi, amek i s-qqaren, surfet-iyi, surfet-iyi, iruḥ-iyi le message-nni dihna, surfet-iyi, surfet-iyi kan dqiqa, ad t-id-rreɣ. Aya. Voilà. Yenna-d nekkni les supporters, ad sen-nini nruḥ-d s nniya lɛali, nebɣa ad nexdem bac ad nerr lhiba n terbaɛt n la JSK. Yenna-d nesɛa une bonne intention, nebɣa ad nebnu une équipe lɛali, tameqqrant. U yenna-d diɣenni, imi t-steqsan, nnan-as amer ad d-yeḍru scénario-nni akka am Lmuludya n Wehran zzman, anda tesɛa deux directions, yenna-yas ncallah ur nettaweḍ ara ar wayenni, ma yella testeɛref la direction akken i yellan akka tura, belli nekkni i d la nouvelle direction. Donc yenna-d ncallah ur nessawaḍ ara ɣer wayenni. Voilà d acu i d-yenna Yazid Yarican iḍelli, imi d-yewweḍ. Tzemrem ad twalim la vidéo anda nexdem-d une traduction en français, u diɣenni ad teslem d acu i d-yenna s taɛrabt, imi d-yewweḍ yufa-d les médias dihna di l'aéroport Houari Boumediene, Lezzayer Tamaneɣt. Voilà, c'est l'essentiel i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Ma neqqel-d ɣer la revue de presse n wass-akini, Compétition yewwi-d un gros caractère, dɣa ɣef tuɣalin n Yazid Yarican, akka d-tettwalim dakini, il est arrivé hier soir, il tiendra lundi un point de presse à Tizi Ouzou. Yarican prépare l'assaut. Ah, yeah, prépare l'assaut. Ttafen-d les titres un peu spéciaux ineɣmasen n Compétition. Dakini, umbeɛd wwin-d awal n Yazid Yarican, yettwalim ar tama-s Rachid Azwaw. On n'est pas venu pour diviser, le projet de Mellal est imaginaire. I ukessar akk-ya, akka d-ketben dihna, Ɛibud menace, le bilan de 2013 suffit pour dissoudre la SSPA. Sin ɣer-s, di les pages intérieures, Yarican prépare l'assaut, akka t-id-tettwalim. En même temps, wwin diɣenni dakini, akka wen-id-nniɣ uqbel, conditions pour l'acceptation du dossier d'engagement par la LFP, la nouvelle direction appelée à nommer un nouveau DG. Voilà amek i t-id-wwin. Sin ɣer-s, Le Buteur di tama-s, alors que Yarican est rentré hier soir, Ɛibud provoque les actionnaires. Ces gens-là ont ruiné la JSK, ils doivent disparaître. Mellal, la justice tranchera. Akka d-tettwalim, donc, dakini à la une, Le Buteur, dakini diɣenni, des pages intérieures, Ɛibud contre-attaque les membres du nouveau conseil d'administration. Ces gens ont ruiné la JSK, ils doivent disparaître des radars du club. Akka teẓram, newwi-awen-id d acu i d-yenna Ɛibud. Dakini, i la page akini, Yarican depuis hier à Alger. Voilà. Depuis hier à Alger, donc yewweḍ-d. Dakini, Yarican dɣa yewwin-d l'essentiel, toujours Le Buteur, neɣ Compétition dakini. Yenna-yak, Mellal a échoué, doit comprendre qu'on est la nouvelle direction, on se réunira, akka wen-id-wwiɣ akkit l'essentiel-ina, d ayen i d-yewwi di l'aéroport. Voilà, donc azekka, c'est la réunion akini ara d-yilin, Umbeɛd ad nwali, ncallah, kan tilufa ad ɛeddint s leɛqel gar watmaten, akken yebɣu yili lḥal, akken yebɣu yili lḥal, d atmaten akken ma nella akkit, la JSK, ilaq ad tilufa ad lḥunt ɛla ḥsab lqanun, ɛla ḥsab ṣṣwab d leɛqel d lmeɛqul, kul yiwen ad yesɛu azal-is, kul yiwen ad yesɛu lḥeqq-is. Nekni neḍmeɛ kan ad nenqes yir awal, yir awal yettilin aṭas di Facebook. Facebook, ya Laṭif, yeqqel ifuḥ s yir awal, yir awal, wa yettqejjim deg wa, wa yekkat deg wa. Xas nekni d ṣṣeḥ leɛbad meqqren tura, yuɛer fell-aneɣ akken mi ara nwali leḥwayeǧ am tidak-nni, mais tura ttakin-id la génération n tura, ur sɛan ara les limites, yebɣa ad k-id-yini kra, ad k-t-id-yini, surtout imi Facebook, les réseaux sociaux-akini, ttsemmiḥen i yiwen ad yeffer wa k-id-yekkat, akka ttruḥun-d ar la chaîne, neɣ ad d-iruḥ yiwen, ad yuxed ɛya Dda Muḥ, akka, akka, ɣ-ttlumun, nekni nxeddem leqdic akken t-nettwali, akken t-neɣra nekni, amek i nxeddem le journalisme, mačči tura i nbeddel les règles, les règles-nneɣ, ad d-tawiḍ lexbar, amek yella, ulac tuffra, u nekni mačči ilaq ad nmil ar lǧiha neɣ ad nmil ar lǧiha, ilaq ad d-nawi lexbar u xlaṣ. Umbeɛd, yeɛǧeb-i tama neɣ ur yeɛǧib ara, winna d ccɣel nniḍen. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-agi, y a pas grand chose. Ma yella kra ar zdat, bien sûr, ad t-id-nawi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.